Inyan kakabsat, ang nagimbag, agundawa, ng inted niya po Diyos, kada tayo manen, iti oras, tapno itultuloy tayo, iti agadal, kadagiti kanaskinan, akapanunutan. Amang ted kada tayo, iti naununeg, apanakam mo, iti Diyos, apagserserbihan tayo, kararag tayo man, ay tayo nakabsat. Diyos, aman nakabalin namin, agyaman kami, iti dahito agundaway nga inted mo manen, kada kami. Tapno agdengeg kami, kanagadal kami, kadagiti nabalitukan asasaom. Ita Diyos mi, pakasi mi, itinailangitan, akinasirib, tapno mabalin mi, nga maamuan, dagiti adal na nagapuken ka, mangted kada kami, itinaimbag nga adal, kan mangpasalip bukukag, iti pamati mi, kabayatan apo, tingkang panagururat, iti may kadua pa nagparang mo, kan Kristo nga po, may dawati mi nagitoy. Amen. Idubing kami pa, yata nakakabsat. Malagip ko launay, ket saan ko pa'y amo iti agbilang. Ket agpasyar kami, kadagiti gagayam ko, agala kami, iti bayawas. Kunudaduma, mangga. Kunudaduma, mapangkamimat, agkamal. Ket iti tiyempo, kakabsat, nga gawid kami, agbibingay kami. Kaputasan mi pa mo ti agbilang, ti panagbingay mi kat, kwam, kwak, kwam, kwak, kwam, kwak. Kasjay laeng, kakabsat, awang pa iti maysa, dua, talo, pat, hambing amu pa'y laeng, kasami pa'y anasursuro. Kaya tita kakabsat, itintay adalan, kaya't napauluan iti kwam, kwak. Anya kadi iti kukwa niya po Diyos, kaya't anyamat iti kukwa tayo, nga impay na nga usaren tayo ken pagbiag tayo. Tibasit lang kakabsat panang ripaso iti napalabas nga adal tayo. Ti talo nga session kakabsat tintay panagadal. Umuna, Diyos tinamarswa kukwana iti amin. May kadua, tao kat na parswa katalag iti Diyos. Kaya tagtultuloy kakabsat, no da iti nasayat nga relasyon ti tao kani Apo Diyos. May katlo, basol iti nang dadal iti relasyon tayo anaimbag iti Diyos na marswa. Ken ti maude ti tao tinagikwana dagiti impaywan ti Diyos ken kuana. Ngayon patsyak ayatan nakabsat kasimbaga iti sasaon niya po Diyos iti Biblia nga niya po Diyos kayat na ngagsubli tayo ken kuana ket maadaan tayo iti nadagkat panakilasyon tayo ken kuana. Tasapay ti tao ti malikod ken nagtaray nga umadayo ken kuana. Kasuman kakabsat, maawatan tayo nga iti amin ket kukwa niya po Diyos. Inted na iti nasaya tabagi, impay na iti tiyempo, impay na iti talento kan skills, impay na iti nasayat nga environment, tapno iti kasta kakabsat, ket maaddan tayo iti sanikwa kan kwarta nga usaren tayo iti panagbiag tayo. Isu nga dagiti sanikwa, dagiti kwarta, nga da tayo ita kakabsat, kukwa matlang niya po Diyos, tasapay kaskyo na kitay, isu tinangipay tinasayata pambagi, tiyempo, talento, kan environment. Kaya't pas, iti tao ngamin, nalipatan na nga iti amin kukwa niya po Diyos, kayat na tayo palagipan. Kunana, kaya't amin nga pagkapulo iti daga, uray dagiti bukbukel, ti daga, uray ti bunga ti kayo, kukwa ni Jehova. Dahita masarakan di Leviticus 27:32. Kas pamalagip niya po Diyos, kada tayo ay atay nakakabsat. Ngay ti amin kukwa na, ket
nabalinan tayo nga mangparwar iti sanikwa ken kastamet ti kwarta. Pinalagipan na tayo iti Leviticus 27:30 ket kastoy ti kinunana. Ket amen nga pagkapullo iti daga. Uray dagiti bukbukel ti daga. Uray ti bunga ti kayo kukwa ni Jehova. Versikulo 32. Ket amen nga pagkapullo ti arban dagiti bakbaka ken ti pangen dagiti karkarnero. Uren niya amagna babaan ti sarukod ti apagkapullo na santuan danto ken Jehova. Ayaten nakakabsat. Ipalagib niya po Diyos kada tayo nga ti amin ang kwarta ken sanikwa maparwar tayo. Tapno bigbigan tayo nga iti amin kukwa niya po Diyos. Ibaga na nga isubli tayo iti niya iti apagkapullo. Anya kadi kakabsat ti apagkapullo. Iso da ito'y dayjay 1/10 part of our income. Kaya't anya kadi dagiti rason nga isubli tayo ti apagkapullo. Umuna, panangbigbig tayo akukwa amin ti Diyos. It is to recognize that God is the owner of everything. Kas tinadal tayo ni palabas, nga iti tao tagikuan na dagiti paiwan niya po Dios ken kuana. Kaya tapno mapalagipan tayo nga iti amin kukwa niya po Dios ti kunana kada tayo. Isubli tayo iti apagkapullo iti amin ang mabirukan tayo. Sapay tapno mabigbig tayo nga iti amin kukwa niya po Dios. May kadua, tapno mabigbig tayo matlaang nga iso ti gubwayan ti amin a bendisyon. Ti tao gamin kakabsat agpalangguad no adu dagiti masarakan na ken mabirukan na ti amunang kukwa kamalipatan na niya po Dios. Nga nang ted iti bendisyon ken kuana tinasalunat abagay ti tiyempo ken da dumapay nga gundaway opportunities. Tapno maparwar mapaadda dayta bendisyon. Di subli tayo tayo pagkapullo tayo, tapno di kasta malagip tayo. Nga niya po Diyos, ti gubwayan ti amin a bendisyon. May katlo, pakapadasan ken pakasursuruan ti panagtalag tayo ken kuana. Mga riga, nagsweldo tayo ti 20,000. Agbayad tayo iti lugan, pagkabsat, 7,000, 13,000 pa itinabati. Bayad tayo, ti tuition, dagiti anak tayo. Nalabit, di nga bulan, 3,000. At dapay, 10,000. Maki palengke tayo, ano mapan tayo, kakabsat, ijay mall. Gumatang tayo, dagiti kasapulan tayo, iti makabulan, para kusina, dilata, kanda dumapay na labit, nakagastos tayo kausat ti upat ang iganat 5,000 pesos. Dapay na bati na 5,000. Kaya tayo mo't gumatang ti baro nga pantalon, puno t-shirt tayo, nalabit 1,000. Dapay upat a ribo. Ket nalipatan tayo, dapay gayang bayadan tayo kuryente kandanom. 1,000. So, 3,000 lang nante nabati. Ni, agbayad tayo pa'y gayam, ti abang ti balay, nawan balay tayo, ibaga tayo, 1,000. Adapay, 2,000. Dumawat, dagiti anak tayo, iti allowance da. Kan tayo nalabit, saglilimagasot da. Ti duwang anak tayo, dapay 1,000. Ni, adapay gayam, nalipatan tayo, nga nagatang, ijay 1,000 nga naudi. Kakabsat. Awanan tinabati, kag panunot tayo.
Isublik pa nga ta, ti pagkapulok. Wano saanen. Mangtudak pa nga ta, ti offering ko. Ti daton ko. Wano saanen. Kadigito'y nga listahan tayo, yate nakakabsat. Iti paggastusan tayo. No adda, iti mas tinuno, kanapudno, apan nagrelasyon tayo ti Diyos. Anabak na nga pagserserbian tayo. Iyon unam ngay katen, dayjay, apagkapulom. Iyon unam ngay lasin, dayjay, daton mo, ket ijay kan tupay laeng, nga mangrugi, nga gumatang, unog gastos, unog bayad, kadagiti babayadan tayo. Tasapay, inyon unam nga inlasin ti kukwa niya po Diyos, tapat siyem, nga niya po Diyos, kabailan na, nga iyon nat, uno na yunan, dahil kwarta, nga inawat mo, iti dayta bulan. Iso nga pakapadasan, ken pakasursuruan tayo, nagtalag ken ni Apo Diyos. Di nagsakit, di anak ko, ang kanayon ko nga ibagbaga, basit ti kwartami di bangko, idagbayad kami, kakabsat, di muna nga lawas na, naibusan ti kwartami, anay bangko. Nung nakita mi, ti ima niya po Diyos, ngay di gumastos kami, ti 11,500 daily, di may sala nga agas na nga ma-inject kan kuha na. Niya po Diyos, impay na, in a daily basis, di kasapulan mi, kakabsat. Nagyan dyan ako dyan, ti almost 2 months, di hospital, di Bagyo, BGH. Awan, ti adua kwartami, ng niya po Diyos, inusar na, dagiti gagayem, dagiti kakabsat, iti pamati, nga mga ipaay, kadagita sapulan mi, iti nagdaal-daw. Idagawid kami, kakabsat, binilang mi, iti kwartami, kinibakat, dapay na balti nga gismail. Subrapay, kakabsat, dapay usaram mi, iti sumaruno nga laldaw. Kinigatang tinaddo mga agas diyan ako tasapay, kakabsat, namati kami iti Diyos, apag sirserbian mi. Unaming inted, iti pagribingan mi, ken kuha na, pacheck, kastamot ti kapadasan nyo, kabsat. Keno kasta ti kapadasan nyo, ibingay yo, kada iti duma, tapno mabindisyunan, damet iti daytaa, kapadasan nyo. Ti may kapat, pakasurusuruan, ngagbalin managited. Panglaban ti kinaimot, an antidote of selfishness. Iti kasangsangpot me, kapsat, dito artatyo, pailaang, gabang kami ti balay, 1.5. Bakar kami ti balay, gabang kami 3,000. After 1 year, kapsat, tiyabang mi ti balayan 4,000, yung kasla na dagsen, nagbasit pa iti sweldo, didamo ka sa tigbayad, 1, 2, 3, 4, kasla nagdagsen. Ngayon kadagidya, sumarasaro nga bulbulanen, tunggal agsweldo, bayad kami 1, 2, 3, 4,000. Nagyan kami dyan, tinasaro ka makatawan. Kasla naruam kami, ngagbayad, kakabsat, ti 4,000 ti binulang. Nung tikayat ko, ngay baga, kakabsat. Nung masursuros tayo, ti agited. Nalabit, nung naimot tayo, nakirmot tayo, ako na, dagiti Lucano. Jedamo nga agited tayo, kasla na dagsen. Ngayon, medyo sumarsarunon, kakabsat, nga masursuro tayo, iti agited. Nalaglag anton, dahil ima tayo nga kumaot. Kadagiti bulsa tayo. Uray no idi, nalabit ka darayuma ti ima tayo. No kumaot tayo, kat awan ti maipit. Nga kwarta, puro sinsilyo laang. Tadangarod rayuma, dagiti imo tayo. Rayuma ti kinaimot. Ngayon ton masursuro tayo. Nga isubli, iti pagkapulo tayo, sumarsaron tumeten, iti nabuslon, nga panagtulong tayo kadagiti sa bali, kan kastamat ti trabaho iti iglesia. May kalima, kan ti maudi, panlakipaset tayo iti trabaho,
niya po Diyos. Hindi pa ilang damo eten nakausat. Tiyempo dagiti Israelitas ijay letang. Baga niya po Diyos kadakwada. Nga dagiti libita sanda maikan iti nalawa tawid adaga. Tasapay isuda iti mang taripato iti templo. Iti may sangat tribo. Mang taripato iti templo. Ket ti mang suporta kadakwada dagiti sabali nga tribo. Iti kasano, iti parang isublida, iti daton, ken parang tedda, iti nabuslon, nga offering da, ken ti apagkapuluda. Ayatan nga kausat, aging ganay ta, kasta ti plano niya po Diyos. Tayo dintay, parang isubli, iti pagkapulu tayo, ken parang ted tayo, iti daton tayo. Suportaran tayo, iti trabaho niya po Diyos. Saan nagapo nga napanglaw niya po Diyos? Saan nagapo kabsat nga kasapulan na dagiti kwarta tayo? Nabaknang na iti Diyos sa pagserserbihan tayo. Mabalin na kakabsat nga ited dagiti adu nga balitok. Mabalin na nga niya pagtagtagay niya pa dagiti elders ken papastor no sa dino iti pakabirukan ti adu nga gold. Ti adu nga sanikwa. Ngam ti kayat niya po Diyos, makipaset tayo iti trabaho na tapno iti kasta kabsat, mapapigsa tayo mat, tintay panakipagtrabaho ken kuana. Kaduan nga membro, kitak nga ano makipaset, gigyan dalang ijay likudan ti iglesia, no da, dagiti tulungan, nakatugaw na latta, no da, iti panagibanghelyo, dadala tamot sa diyay ng sanda nga tumulong. Into nag-backslide, kumapsot, dagiti baron na bawat isaran, nakadugaw da tamot di likod, sapay, aumbibi ang data sa anda at timulong. Ngam kadagi diyay nga nakipaset, ti trabaho niya po Diyos, adda iti dadag senda. Ket makitam, tina espirituala na panagbiagda, naregregtada, ngam kadagi diyay nga saan timulong. Ay tayo nakakabsat. Saan adadagsen iti parang isubli. Iti kukwa niya po Diyos. Tasapay, timabati kada tayo kat 90%. Ket isubli tayo dahil laang 10%. Tapno big tayo nga niya po Diyos iti makinkukwa iti amin. Dahil timan ti paganat get ti Leviticus 27:32. Nga anya ka sa ti apagkapulo na santuan. Tasapay ti pagkapulo kukwa niya po Diyos. Anya ti kukwa niya po Diyos? Ti apagkapulo. Anya ti kwam? Dejay na bati kakabsat timbati na nagpaay ken ka. Nasantuan da ito sapay, impailasin niya po Diyos nagpaay ken kuana. Da ito man ti karina, masarakan ti malakyas, 3 Gs. Kunana, yagyo ti amin nga pagkapulo, ti kamalig, tapno da kumataroon, ti balay ko, ket padasendak ita iti daytoy kunan iyo ba dagiti buybuyot no siakjak doluktan kada kayo dagiti taw-tawa ti langit ket ibuyat kunto kada kayo ti bendisyon nga wanto ti lugar makalaon nga umawat. Ay tayo nakausat idawaten niya po Dios dayjay pag-isu kenapudno nga pagkapulo tayo. Ket ti karina kada tayo ibuyat na ti ado a bendisyon. Akas subad ti panagtalek tayo ken panagserbi tayo ken kuana. Niya po Dios ayaban na tayo ti daytoy nga kanito ita nakabsat at ti maminsan pay umasedeg tayo ken kuana. Ket ti dayta ayaten nakabsat makita tayo ken mapadasan tayo iti ima na akan kanayon amang tapaya
ken mangkibin kada tayo. Manggan tayo ti maysa kanta. Ngay sukuma ti mangtad kada tayo iti inspirasyon ngagtultuloy ngagmatalag kini Apo Dios. Can you hear His voice sweetly calling you to be a part of the work He wants you to do, to save the lost souls from the bondage of sin and bring them in to the King? And He said, I will be with you wherever you go, I'll be there for you. When God calls you, before the time that you were born, He knows you, He sanctified you. And if He calls you, He will equip you with His words, to be a light to the whole world. He had chosen you to be His own. Feel that you're unsure within your heart. You are troubled with doubts that hinders you to start. What He requires is only faith through His Son, and He will make you to be His one. And He said, I will be with you wherever you go, I'll be there for you. When God calls you, before the time that you were born, He knows you, He sanctified you. And if He calls you, He will equip you with His words, to be a light to the whole world. He had chosen you to be His own. He said, I will be with you wherever you go, I'll be there for you. For when God calls you, before the time that you were born, He knows you, He sanctified you. And if He calls you, He will equip you with His words, to be a light to the whole world. He had chosen you to be His own. He had chosen you to be His own. He had chosen you to be His own. Ayaten na kakabsat. Ni Apo Dios, idiyaya na, itiima na. Kayat na minsan pa'y, iti may maysa kada tayo. Agbiag tayo matalek. Isubli tayo ti matalek nga pagkapullo tayo. Tasapay, daytoy na santuan, ken mangipakita nga datayo, kaya tagsirsirbi tayo, ken kuana. Dawatek man, nga iti maminsan pa'y, agtamad tamanen, tagkararag tayo. Diyos mi anay langitan, namuan me ti maysa sikreto, ti panakaawat ti ado a bendisyon, ket isuday ta iti panangisublimi iti pag-isu, ket napugno nga pagkapulumi. Dawatek nga ro Diyos mi, ti panangsagid mo, ti puso, tunggal maysa kada kami, tapno biyag kami Apo, anapudno, sangwanam at ikukwami isulaeng dagitinted mo kada kami kaya tikukwam isu timbagammet nga isublimi
ken ka. Agyawan kami Apo, katulungan na kami, ken iwanan na kami tinaldaw, ken Kristo nga po may pagpakasi mi amin dagitoy. Amen. Ayaten ang kaabsat, awisan ta kayo manen nga inton bigat. Iti kastrimat lang nga oras, tultuloy yo, iti agbuya, ken nagdingeg, kadag iti nailangitan, nakapanutan, may panggep, nagbiag nga nalinteg, kinasantuan isang wanan niya po Diyos. Bag nga oras yo amin.